Gapo iti manamnama nga isasangbay ti Bagyo iti masakupan ti Pagilian nangiwaras iti food packs ti Coast Guard Station Ilocos Sur kadagiti mangngalap iti Kabugaw ken San Juan kasuporta iti implementasyon ti kadiwa ng bagong bayaning mangingisda wenno KBBM Program. Tinaso ang programa ket nagtipon nga inisyatibo ti Philippine Coast Guard ken Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mangpunpunteriya makipay iti assistance ken suporta kadagiti mangngalap baban iti livelihood assistance ken welfare program. Mapatibker ti panagkakadwa ti Philippine Coast Guard iti komunidad or community engagement ken serbisyo publiko baban iti panangipay da iti suporta kadagiti programa makaitalo iti pagsayaatan dagiti mangngalap a Pilipino. Agtultuloy mat ti panangiwaras ti BIFAR Region 1 iti cash assistance baban iti Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks Program.